Изен Арала Кюрекжилер эфир де Асхшохтазах. Пин Пспстан студии Зархагардабс. Телевидение по зарадию из Караглерин Тараченкан Ön инженеры. Сергей Николаевич Демишев. Сергей Николаевич, Пстан Ончита Марта, Пстан телевидение, прай оборудование Алстроп, Саннах телевидение, цифровой эдитир Крпсте. Анан Хостер, Пстан Улуга Зенсполган, Пстан из Караглерна Пасха хажанда пстын хакас передачаларын көрбен аларға ол шидырт. Че хайдар керек хажан ол пасталар ол көздегілерді көрігі шарир бам. Хади чонғатимненіге керек. Алай пост на телевизорлар аларға ба хайдарды өнетін тирегілер аларға ба прайд сұрғылар көп. Пстын Кей тоқыс, біз темініп шеп сыр, ол передачылар шетіріге керексер техника сәрінің чонға. Қайдағы керектер пүйінгі күнді? Ну, бұрын атамында жоқ тафира керек қади бұл телевизионный сигнал, біздің Хакасияда е, таратылшы. Біздің қади түшілер, тағылығы жерлер, анағар, біздің телевизионный сигнал ұрық бар бөлбенші, тағылардың яңнан бізе, Анаңар біздің республикада бүде үйінінді фрай сигналлар спутник бастыра башылар. Анаңар біздің сигнал алды көшкен программалар, бірай алларды көшкен, городтарды көшкен программалар, фрайзы спутник бастыра таратылшы. Ам біз цифровой немеге телевидение кешіткенді Республикада станциялар бүтушепс, уже бүйін көгінге сегізон үш станция бүтушелгіпс. Ол 10 жылдың зығары бастады, бүйін көгінге сегізон үш станция. Ол станциялардар бұрай сигнал спутник бастыр келші. Ам, сілердің телекомпанияның, Хакасияның программын тарадарға біз мінді ағынды станция петрушилков загружающая станция тва дальше ултразвук спутник пострадуганого но пинго гунге пстангандах спутниковый канал жол анагар пстанга вандах программ ларда тарачангдай пинго гунге жол но улге улзаннан пстухчевс сагчем Россияда пока икілі регионды местный телевизионный программалар тухынша бірсі Волгоградта, бірсі там анда неме Рязанский областы, по-моему. Ким ақша қорда керек ол керек? Ол ақша, ол проект Юрсберген федеральная программа, ол федеральная программа, тухынша, ол 2009 жылда алған. 2009-2015 жылға жетірі планда болған. Ну, мында ситіктір басталысқан на неме ол анаңар көп неме білдізі жоу. Ол анаңар ол программа 12 жылға жетірі ұзыратылып барғанам. Ну, біз пока тоқшепс. Бұл жылды еще пес станция бүтірсілес, наверное, үйінінді ұлуға алырды. Анда Асқыс, Баграт алды, бүтірсілер таштып алды біз. Пылтырғының зағары, пылтырғы күскудің зағары тоқыншы анды. Ну, бүйін күнге біздің местный программаларында жоғыл. Ну, сағыншы біз екінші кварталды, наверное, бұл бір рекламный врескаларды біз уже, наверное, ағбынды уже цифровой сигналға керіпс. Вот, ем сілердің программаны бақа сұру асық. Пегінді деші олды? Пегінді болған, но мұнда көп сұрғылар сұқ келген. Анаңар көбісі, наверное, бұл ақшының басталшы. Мұнда кризис жоқтан шелдер, федеральный программаға көмес ақшы прайс
планда болған ақша құратыл барған, тұқызы ақша тастия керек ол программағаның анның балғылы сұқтық. Ол ақша кіннің келерге керек бе? Ну, ол федеральный программадан келші, ол бізді қадетіп шығыз Москвадан келші. Но мұнан мұндар бұде барзы, наверное, регионар хавазарғы керектір. Ол біздің программадан вообще біз бұл немені программаны бастералында системный проект кеткіміз. Анда бірай біздің республикада бір үші бір газик станция бүдірлі керек болған. Ну, ам келіспірші қырқы станция шо бүдіргілік сіз. Ақади бүдірлер ұлы анда ұлсырға асық бақа. Андағы да тудық бұл парда попістің ақшын өсетік тұсты. Ну, ақшыдан сетік тұстан бұл технический вопростар ұл на немен. Бірде мұның алында ұл неменің күл бірде зайғас бан. Ну, біздің бірай мир түшес, біздің бірай амны кіршелер ұл неме амны бастылшы. Хайбре страналар, хазналар, сарлапшылар, что петушілгі апсулы немені хайбрелері, амны бастапшылар, ну, біз қадеді. Біз соны қалбен жепсіз? Соны қалбен жепсіз. Соны қалбен жепсіз. Андығды қажын пістің қақас ұрық алыр, көрсіғырлар пістің қақас передачыларын, ол сұрғы пілдіз жоғыл қажын пөкіл бар? Пүйін көгінге жоғыл. Қай ақшыдың керек болар, е? Мен сақшым анды ақшыдыңда немес технический вопростар бастағызын өсерді оларлар. Андығды пөгір көйлі немес, е? Ну, анды ол сілердің программыны басқа-басқа ұйлардың мұрына түгіздер алырдар шетірігі, е. Амында, вот, аныңар тоже спутник бастыра барығы, серже барығы мұрына, вот, кабельные линейлер, аптоволоконные линейлер түшілер мұрына, анжа тарадарға, но анды базуқ. Алыр қайдың апар болар ама, е. Андар базуқ, нады алырдар дақтығы біздің. Пүйін көгінді кабел ұлғылы алырды, баршы кішігі алырды жоғыл, аныңар. Ну, мұнда спутиктың басқа альтернатива жоғыл бізге, пүйін көгінге. Сынып регионар қайдық жардығын түлей керіктір? Регионардың пүйін көгінге ақша керіксі бейін жөз. Біз бірай бұл федеральный программыны толтырсылыз біз. Анағандар бүдіргі туысыл барза ол федеральный программын. Анаң ұжы одыр болапсыз, наверное, местный үлгілерден қады. Мұның мұндар қадей ол телевизионы программынан тарыдағы. Анадығы жоқ болар, наверное. Радио ескірілері қадей шынға шетшелер, алысықлар болар ба қашын? Радио, вот цифровой пакет, сейчас мультиплекс, сейчас технический специалист. У цифровой пакет из радиопрограмм бар. Анда радио Вести 24, Радио России и Радио Маяк. Да? Вот следом программа был Кюрльче, Немезер, Россия, Радио России, Зер, врезался в блогерах. Эдитор, а пүйін қади тартылшы программлар аналогы түшес, ол немен аналогы телевидение, аналогы радио. Ол дих пүйін көнге нинжі станция тұқынша, ол дих тұғынырлар. Итсе біз пылтыр средневолновый передачық бұсы мұндағында болған. Ну, сілердің телекомпания керек свинпскін ол передачықты, ну, Үзірпіскі сұлы станцияны. Үн күнге ол консервация тұршы сақтапшы. Нәуіне мәні? Қажан сілердің компаниялы, басқа компания ол немені ол передачықтың заинтересуется. Ол пістіңді регионда немес, ол бірай Россиядандығы сұруқ. Пістіңді бірлі станция болған, а басқа регионарды ол целый поселіктар болған. Бірай, онда проблема... Толдыра. Керекті өзірпіскенді.
Мангалда, наверное, ну, мангалда, где их жил, мангалда, я тайгада, охотник, ангжлержи, ангжлер, ягода, держит, конечно, ради приемника, брай, ради сенгулдер. А мол, допустим, хунчик государственных радиостанций, эфирды. Антах, что с вашим? Писал тебе радиокомпании Олва ГТРК. Москва там пошел. Я слердан Юрка, слердан организация. А пиди Горганда Алша, хайдарда Ондейлер, я Тогнар Ондейлер. Хайзарентир. Ахша Тогнар Сарентир, Айлен Парибе. Писал он другую компанию, лардан Пьогнеры. Ну, ходи с тега пюнгу кунда праз ахшеса навшиларнда. Любой организация пюнгу кунда, даже телевидение, айгу сивинчкан праз ахшеса навшилар. На расслардан компания дик, наверное, санавши булар хазна ханжада ними датировать вообще, а басхазн слардан компания тоже тоғын керек, бұз ақша тоғын бұл керек. Біз дих тоғынче, біз хуза телевидінің басқа қадығы немелер тоғынағы тоғыстар көрше біз. Ну, келістір біздің специалинсқа, ну, радио бастыры, строительствінің, конечно, біз айғыз біз, ну, радио науық бастыры айғыз сұмның мұндар. Прайнима рынық оңдайдына айлын пәрі? Я, рынық айлын бәрі, нағар бұрайзы көршелер. Хайбре каналар ақша түліп көрігі шәрерге? Амда баранда каналар? Ну, барлар каналар, ну, анзы күн-күнге андық күстігі телекомпания, вот, что Брай Россияға доғына ғасқынық. Вот, олар біздің ағыбанда шебірге программы көрсетеміз. Андық күстігі компания көрілмен жа Россияды. Андығы местные телекомпании, Рулар Кундуза, Кундуза, Сутка, Пастратун, Джанг, программа Лара, наверное, тухнул в Астраде. Базух, тухнул, Шунгерек, техника, Герек, Азнан, Ситх, Старбар, телекомпания Лара. Улар Крпол Бастер по Саннах. Телевидение, хайди боларлар райондағы телевидендер мұнағандар? Районы телевидение, слердің компания нашық тұса керек, пүйін көгінге. Мұнағандар біз бір-екі мультиплекстің тоқтабыз, сынағандар тоғыныбыз. Анда күрші телевидение высокой шеткісті, третий мультиплекс, сынағандар тоғыныбыз. Ну, можна анда оңдай болар. У местной районы телекомпании Ларгатуновой. У Лар даже придется Куштевинча Тугунвасха. У Лар Тугунвасха аналога телевидения Тугунвар, а на придется Зербес. Кюрюжлер Булар, Кюрюжлер. Кюрюжлер Булбаза, ну, ходит все. Сананарлар, Мнагандар Тугунвар, Тугунвасха. Ну, а мы нам дарну перспективы только цифровое телевидение. Паза, хайда, ондай болғанды пілдістік, хайшын біз саңай андар кіріп прайаларға шидар пілдіз жоғылам, да прайым ақшыдың, че пүнгі күнді хайди тоқс барши. Бізге при ондай болғанды сұрып зырға приді районардың сақдарчылар. Хайды көздігілеріңер, көрбен жепс, жоқ болып барды, үн естілші, видео шоғыл, хайды өнінді ол біздің асқыз таштып би аймақтары, шыра аймағы, аржын кейді. Ну, мұнда біз пүйін көгінге пис-станция бедруде, пистан, унинда, улугаларда, асхсте, ну, анда тухстарбаше, пингунде, таштфалда, пс, пстр, он бишлдан, халганже, айларнде, станция на тухстарбашевс, пингунде, багратальда, тоже тухстарбаше, пстан, анда улугаларда,
Улугаларды, асықсай маған алынды, жүйу азынды, біз бұлтыр декабр айда туғын бастапсыз. Балықса алды, анда туғын тоғыс басталыпсыз. Анда нежидный ал, анда туғыншы. Бескам жады декабр айда станция туғын бастапсыз. Асықса алын алынды, асықс районын алынды. Таштып районды Улугарбыты станция туғын бастапсыз. Немеде Сюгарха Таштывалда туғын бастапсыз. Тоже декабр айда, ноябрь айда, наверное, немеде Верхсейді, Матырды туғын бастапсыз станциялар. Былтыр Сылдос Бардыкінді біздің ғадеда станциялар көп тоқса керілген. Тыгдер Арженикидзе район зарылзанды, Прискови алды туғын бастаған станция, Сарала, Арженикидзе, Копьёва алды туғын бастан. Ну, тоқс баше. Андығда оларды прайпісті күршіқтілер? Ну, сілерді немес, а цифровой телевидение күршілер. Цифровой телевидение, анда пакет, вот он, он программа көршілер, мұның алында олар 1-2 программа көршілер, мұның программа көршілер. Чепсің қайбірі көрдіклер паршалар, анар көрші боларлар. Көрік жүлер күбарақ болзы, піскеде тоғынарға қадеді шақсы? Ну, қадеді шелер көрік жүлер көрзі, алғыс мош жетірілер. Сұрғылар болар олардың, қайдығы немелер передашылар қындық оларға. Әдетшілер абыратын ей, балғыс олар. Районарды тоғым шыққан көліктер ненжі ғызасының паршесілердің? Бүйін көгінде біздің асықсты неме барранды біздің бескізі тоғыншы асықсты. Бұлған ұлғалды біздің абазады бар, біздің тартыпты бар бірер кіздің тоғыншы. Олар қадедегі сложных условиях тех қазақты орысының олар қара күнертінді мен жылдарыңыз. Көрік жылы сағдарады соқ, барар керек, тоғына керек. Қайда да шазық бара керек, қайда да біз немелер снегоход түтшеп, асықсты қысқызды шолар шапыз бөршенді. Мұның алындағы оңдайлар жоқ алам. Нағар снегоход түтшеп, ну, пар бістің бүйлік немеді шыра алды. Пар бүйлік немеді Сайнагорысты. Ну, анда әдех ғайда түркіз, ғайда бескіз тоғыншы. Үйінді біздің предприятының специалистер бұнда Ағбан ғорды тоғымшылар. Мұның прай республиказдер ғайда сетік ремонт керек, ғайда сетік обслуживание керек, прайда мұның Ағбанның жүршіпіз. Бұл паршылар сайбығылар тоғысты, е? Ол техника, любой техника ұтылшын зұл. Кізедедік бірді ағырпсы үйімнен сенізі. Нағар техника ол түргінеме. Аны көрерге керек, тұқты керек, аны арлы керек, регулирует бұла керек. Ол тұқыс үзілбенші. Нағар біздің көздігілер бішетір салған кізілер пиполарға керектерге аңсын. Ну, болған алды біздің ғадет шылдар активный кізілер бар, олар сағдыратшылар ал базда бол бозы сағдыратшылар бізге біздің анда. Сіздерге сағдыратшылар? Сағдыратшылар, сабыра сағдыратшылар, нағар біз қайда абарауды өнді оғын мешкін біз аны. Сақанда құл балшызер? Білшепсі. Ну, амғы біздің станциялар, на станциялар, сифровой станциялар, олардың ұл станциядың ой ұрсығын біз бірай көршепсі. Ол абыратын балғылыс біздің бар спутник бастыры. Қайда, қайда қайда приемне тоғын мен жеп, передачық тоғын мен жеп. Анда біздің немелер система жизнеобеспечения түшепсі. Ол бірай көршепсі, қайда станция тоғын сигнал қайдық түтші, қайдық сигнал тарытші, аны біз бірай көршіпсі, аныңар. Неге арық, е? Мұздың бұғырының цифровой станциялар бұл үшкен неге арық.
Хотя обратный волос бар. Аналогов телевидения он дай жол. Кирушлардана Султанда. Беспельшев с хайдану не ул башкан станцияларды. Арсы кинет нақшы табы пар процент ол тоқстар етіл пар чонға ходить мне нага керек по наундейдан искрылардык. Шонға күйбі зам лампы телевизорлар наверное шонда халванда болар. Амғы күн күнде современный телевизорлар олар брайзы ол цифровой телевидение туда керектір. Ар на телевизор көрушілерге надо магазинта сұрашса, ну, көрерге керек, сұрана керек, что ол күйіс бергендер, что ол цифровой телевидение күйісше. Ну, андығы немелер пүйін күнге ескелбенше, что немелер. Акемнің телевизоры, ну, на телевизор бұлар қайбірезінің, я просто бұл немелер ғадет не поддерживает бұл цифровой телевидение. Магазинер затылшы приставкалар. Ну, база улығын емес, олардың бір мұң жарым, на екі мұң. Анаңдар, анаңда бүйшіксі бастығы телевизор приставкалар бар. Ол приставканы алғызы, можна цифровой телевизор көрегі. Анда оқы качествынан күйіздір. Біске по күнірді қабы сұғдырдықынар шыра аймағының, аларды хакас телевизорының кізілері тіпқайдағда оборудование сочувствую нускастер, пстангады пстанг, пскюрочдарги шохтирга сакчабс, пспрденим садпинчаб, садагдан яга спинчабс, анар сисикте полагар, андак кизлердан шошинстак полагним даларгая. Шошинстак анар пстанг компания тоже анда улним анага яга спинчи, ул приставкулардан садпинчабс, ана пс. Ол нет магазинер дилі? Ол магазинер дилі салшы. Андықта шип болыр, бұл әдет үші стационарный магазинер дағылығы керек. Абыде қолдың садығы түрткін шының сұрынысы албасқа. Білдістік, педе бірге тоқс апар шығынып істедік, шағыны чеп олар, сырғы келсе бі қақас тілейдіне көздігілерін көрірге? Алай тоқсы қостырылы? Ну, күй бізін тоқсы қостырылы көрі келсе, адидаслардың немелер программалары тоқсы тұзында эфирге сұқшайларының ар көрірге келсіпен че. Ну, келсі бірді қынықсып көршемен сілердің программаларды. Бұстың техника оңдайы бараны олы басыларға сілердің передашыларының қажының керек. Олы эфирге зғар бұзар оланы бұстың ағыбында-мында бұстың станция бұтшылығы центр формирования мультиплексов санды бұрай. Біз можым программаны алыстар бұзағы, басқазын тұрғыз бұзағы бұстың андық оңдайы бар. Сетіксіздің сіздер шық болар? Ну, сетіксіздер болар анды қаде специалистердің. Анды саңай на техника. Саңай сетік аны Украинаға аны информационный технология, на информационный технология түрдің. Саңай компьютерный технология анды бірай. Қайда кемдіп шелдер андық специалистердің? Ну, специалисты, да, институт связи был, да, жандар, да, шаган, да, Новосибирск, да, темнепшилер, да, специалисты, пар, немеда, Санкт-Петербург, да, темнепшилер, да, специалисты, да, темнепостовстрелер, немеда, Томский институт, да, Булган, автоматизированных систем управления телевидение специалистов на анда темновых штырлар анар вот хайда технические специалисты рагурсилар ул специалистар тух буларлар бистан сферада бистан шитер ден аразнда кюп плестыхыга олар кыстар барлар арса олар сагнарлар
сержер, то он на килерге, югренерге, стерр приз, ходит до нет, югрет паларон дейларнер парбе. Ну, без плтер поставлен. Новосибирский Сибумутит Вадальси, университет телекоммуникации и информатики, специальный набор, поставлен Андар и Кулда в городе Госпус. Ангал, да, и все жилы немеда, Санкт-Петербург-то тоже специальный набор был группа, компания специальная, специальность в городе. Но Анда, протезы Украины Ханман. Он там на Новосибирске закончил Украину в Тузбалдарлар, келерлер все. Че, арсе пюль преза, анда кыргызанар болсазар? Ну, Украины зынар, келзынар, айлан зынар все. Пар Украинарге кыралында сыр зәлін зынар? Я, все айлана керек. Сыр хайзарны болсазар? Анда, болпарши, олар украинчалар... Стипендия пистан организации тюлевши, общежитие шун тюлевши пистан организации. Вот. А, кюк кызы кезы? Тоқс, Украинжин тоқс. Тоқс орны? Тоқс орны болар. Дана, әде бұл сеп. А, ну, а Украинер, олар уже студенттердің бұстарының қиғазы көзі. Может, әже абазының көзі болар. А, пюляндық оңдай бар ба? Ултухспстан не мы Шилзей больше апреля да наверное пюшмер набор булар бы пил был бы с ходя на пилипалах шериф Сергей Легер Сергей Легерх пстан юрка руководство Шилдан договор заключать больше за учебный заведение лерт Антюн, Казахстан, Украина, про группа, да, ну где-то Сибирь, Кабизер, Казахстан, группа, Россия там брали, отбирать вообще, поставил на отбор в стынгой компании, да, вообще, нам, у немеда, институтор, да, в стынгой компании, нам, ну, в стынгой компании, их пар сумок, считай, институт, как грабили, Казахстан. Хакасын андық дейке күзі? Иә. Yeah. Апазы, пыстың олар бар банды? Ну, білістік үгіреншелер, келшелер, но тоқ соқсы, пылтыр үгіренші тоқсын зонда ши толықстар келегіленер, но тоқ соңдайлар келіспейін же болар, но пыстың бақа ситіксін сітір бар, ол... Пинкунге чуртажан орн стан организация пил пирхол винче нагар кубзе мор ану куше улардар но и зарплата дигерах шалахшас на куше ларье может олу город тарда ну кубзе бар шал олу город тарда анда ондай махше Мага тюльчкин тоқстар. Или дарах. Бұстан город. Олуғы немес. Анағар сейті қарқымында. Ол керектің шейтерге тоқста боларға. Опыта ал боларға бұстан организацияда оңдайлар айлам ағаттыр. Бұстан техника. Саңай цифровой телевидение, цифровой техника. Пүйінгі керілші. Ну, қалғанар аналогы телевидение. Ну, аңыздан. Ну, ол... Ходит сейчас пьют там дал дольше. А тогда Сергей, док сах Сергей кир. Ну кирек ты говоришь сах чипс специалистер улгаче много бар все лар улар там урна пельстик из лар кирек кирек. Ну лар ул кирек нам тох спустан тох тадл винч пошлеж. Чем ты? Пыстың көздерді тосы шатқыны қаты боқ, пыстың көрі жүздер айланыр қоңдай бар. Қажын сағызынар, олар пыстың... Ну, арлы көрі жүздер, цифровой телевидене, піс, қия бар болбасы, піс, аныңар, сығдыратыңар, пістер, айланыңар,
ол мынаң мындар біз еще хозе он программа күрші эфирге шығарыпс, ну біз Алтонов станция деп өтірсек, но бүгінгі күнде олар оборудование за консервация тұр. Сағынша біз күрші берген біздің аграт алды, асқыс алды, тартып алды, еще хозе он программа тоғысқа керірге. Сам чем-то писал тохсты пыль пастирпс, он где-то жил, наверное, эфирге уже улаларды, шибергелер программы гюрлер, нагар тохс улгринан пистан барар, сахтанар, айлангар писер. Писер на пистан студии, да хода ухсах сахтапся, скажем, приял заглар парсхсе, пистан жунга искреглер и пир дорога. Турсенер. Шарир, шоқ тазып сұрау керен, я. Арлы көрікшілер, пүйін өдік, пастағы апрель, хормачу күн, Сергей Николаевич, министерін алғыстапшам. Министерді өдік алғыстапшам. Хас құлыңар, көрікшілерін, ұсларды шақсы көрізіндер, балғыл сұлызындардан көрікшілердің. Ну, бұстағын сарының тоғыны бұстың шұқтасы тұрвен же, тоғын же, сол телевидене бұстың шұқтасы бұсты егерік. Біз телевиденің басқа нешерді тоғын өлмен же біз. Арлы көрекшілері пісірінің аным жұқтасы әсірі бұстың ХКС телевиденесінің шыңдысының алған көздігіні көріп алаңар пен бастағы апрель, көңіңер түзірбіңер, бұл күні көңілік ертіріп алаңар.